Oh, mungkin banyak, banyak. Assalamualaikum. Kama lah urang rumah tadi. Pintu bia ngango. Paruik sakik ya. Nur! Kama lah si Nur ko ah. Kalau kita baca. Eh, ma lah si Nur tadi ko ah? Ah, ado urang dalam. Oh. Ada. Eh, sia lah dalam ko ah. Paruik sakik lah. Buka pintu. Nur. Nur. Eh, capek lah, Nur. Paruik uda sangaik sakik, Nur, ah. Beko tapancah siko ko, Nur. Nur. Itulah, kalapau-kalapau jo. Kalapau balian anak bini goreng banyak. Iyo, mati kacau deh. Wah, yo, aia ndak ado, deh. Baa lai ko yu. Eh, Nur! Ma aia ko, Nur, ah? Deh, ndak ado aia doh, Nur. Baa caro ko, Nur, ah? Paruik uda sakik bilin, Nur. Baa caro ko, Nur, ah? Kama lah uda lai ko, ah? Eh. Aia tu yang mati di pati iduik. Pai ka tangah aia pilah. Tampak bantuak dah bau di siko. Aduh, wah. Anak karai-karai saharinyo, ciek kainnyo. Balari lo ka batang aia, basatungkih awak manyasah takah ko. Ayo, ado urang lo pulo jo mah. Jalan ni. Tek Tinu. Tek! Numpang buang aia beta. Eh, wayo, sakik paruik ah, capek lah, ha. Kopek tapacah, ha. Aduh, kain salai je payo tadi tu. Eh, lah baserak-serak, aduh. Tadi masih baraciah jo aia nyo. Sia ni buang aia ko? Parasaan aia janiah tadi, eh. Sia nan punyo karajo ko, eh? Baru lega raso, eh. Tadi rumah ndak ado aia. Tu aia, aia taruihnyo. Tapi aia ndak ado jo. Di bawah tadi urang ciek lo. Nyuci. Ai. Beko nampak di nak. Lah, awak lain. Supaya mendok-mendok. Ha. Aduh, sinan, eh. Awas, den cari urang nan buang aia. Cari, carilah. Lah, tunggu-tunggu karajo. lalu siko ko. Kalau nyo ndak situ tu ah. Dapek caliak kancang.